Ja mam cietony, że do Wierzchowa Banowiszcza czy do Smyłcy już wiele przejechać. No bo taka strategiczna stacja, to ja wiedzę jak to cyserz przejedzie, co tam pogiedy. No to ja wiedzę, wszystko mieli narechtowane, orkiestra, łegnia, że to jest wszystko, stoją, już rechtają, cieszą się, ale doszła wiada do Wilema, że jego krewny, a czy się chłeri, no to wizyta odwołany, on sobie zatrzymie tu na tym pojeździwku, ich pozdrowi, co tam pogiedy i pojedzie dalej. No i przeszedł ten dzień, ale jak on ją przejechał, to jemu lechy dwiże odemkle. No i on kiedy, jo, to oni uciele, że ju nie wesadna, a teraz mają na mnie namkuj, no to zamykaj ta dwiże i jedzie to dalej, bo taci był hastyczny i nie chcą pojeżdżać, aż mu odemkną te dredzi dwiże, bo ju tam bele zmerkuny, że tam jemu lechłe odemkle. A ty co tu stoi, ale to sobie napisze później, dowiedzele, że tak co zbało i nie wiedzele o co chodzi, że ten ces już nie wesad.